Koj txiv twb tuag tau ntev lawm, ib yam dab tsi los koj txiv twb txiv tsis tau tsuv qus li, vim li ntawd kuv tsis yog koj niam. Kuv xav noj tsoom txiv ntoo ntawd, xav noj ces koj yuav koj. Yog li koj muab nyiaj rau kuv mas. Kuv tsis muaj nyiaj, mus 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 mus. Muab nyiaj rau kuv, kuv mus kawm đại học lawm, yuav nyiaj mam tau mus. Tseem mus kawm ntawv ua tus dab tsi thiab? Txog ntawd los tsev ua hauj lwm, kuv tsis muaj nyiaj rau koj mus kawm li os. Kuv tsis tso nyiaj tsis rau koj ne, kuv twb muab siv tas lawm. Tsis xav mus no koj mam nrhiav nyiaj koj mus. Tsis li thaum ntawd tsis ntev yus tsis li muaj mob lawm. Lis Xeem Thoj me ntxhais puas yog? Xauj koj lub npe nyob ntawm no. Tus ntawd nws tsis yog kuv niam. Yuav li cas no? Tsis xav xav no yuav pab tsis tau li os. Koj yog Nkauj Mim puas yog? Kom kuv muab daim ntawv no muab pub rau koj no. Muab rau kuv los? Yog lawm. Sib Tswb Nyug nyob tom tsev kho mob no, nws sau tau daim ntawv no, nws kom kuv muab rau koj no. Nws hais tias hnub twg kuv ntsib koj no, kuv muab rau koj no. Tam no yog koj niam li ntawd, nws xav muab rau koj. Ua tsaug. Hnub 15 lub hli 12, kuv tus me ntxhais nws qhia tsoom txiv ntoo ntawd, tab sis kuv ho tsis txom nyem yuav. Tsis txhob txhawj yawg thaub, thaum twg tseem muaj kuv nyob ntawm no, kuv yuav tsis pub wb tus me ntxhais Nkauj Mim txom nyem li os. Los Pov, tsam no kuv tsis yuav lawm, koj pab kuv pov tso ko yom. Koj twb coj mus lawm, ua cas rov qab coj tuaj pov no? Tsam ho pov tsis tau no, kuv tus me ntxhais nws xav noj tsam no na, xav li pov rau kuv. Pov tsis tau lawm, yawg xav yuav no yuav nyiaj li xwb, koj pov los tsis pov no? Hnub no koj tsis pov rau kuv no, kuv yuav nyob ntawm no xwb. Pov mas pov mas. Xav li xav li xav li. Tij laug, koj saib koj puas kam muab nyiaj rau kuv qiv na? Me muam, koj saib kuv zoo li no muab nyiaj qhov twg no? Cia kuv, cia kuv dab laug, cia kuv. Dab laug, thaum ib tsis yog koj yawm yij muab nyiaj rau koj qiv los? Kuv hnov hais tias ob hnub no koj twb muaj nyiaj lawm, koj saib koj puas, pab kuv hais ib dim mov. Ua li. Koj sim saib seb, thaum tsis tau yuav muaj nyiaj xwb twb dag tuaj qiv lawm, tsuas tib neeg zoo li no, tom qab no tsis yuav tuaj ntawm no lawm. Nyob zoo os, koj li khoom kuv muab tso ntawm no lawm na. Alo, kuv muaj ib qho hauj lwm, koj puas tuaj no? Tuaj, tau ib pliag kuv twb tuaj tso lawm. Ua li. Twb yog vim koj niam ua hauj lwm tshuav. Kab mob sib kis uas yog kas cees kis li vas nom nais thej nom nais thiam muag kaij xiv lij xwb las loos qhaum. Cov kab mob no yog ib cov kab mob uas sib kis tau yooj yim tshaj plaws li, tab sis thaum kis tau los lawm nws yog ib tug kab mob uas khov nyuaj kawg nkaus li. Yog tias koj tsis paub tus kab tshuaj uas zoo tiag coj los kho, ces koj yuav kho tsis muaj hnub zoo tus qab li. Yog li ntawd tam sim no peb tshawb nrhiav tau tus kuab tshuaj ntsuab uas coj mus kho rau tus mob no kom zoo tus qab lawm. Txawm hais tias koj yuav mob los tau ntev niaj ntau xyoo lossis nyuam qhuav mob, los yog tias koj twb kho ntau qhov chaw siv ntau yam tshuaj los tsis zoo tus qab no los hnub no peb muaj tus tshuaj yuav los kho tau tus mob no kom zoo tus qab lawm. Yog tias thaum twg koj kis tau tus mob no los lawm, yuav rau koj hnov tau hais tias lub sij hawm thaum koj mus tso zis yuav rau koj hnov tau mob kub ntsim rau ntawm koj qhov chaw mos, thiab yuav muaj ib co pag uas yog xim dawb xim daj xim ntsuab tshwm los mus, yuav muaj ib co pob liab vog los rau ntawm koj tej chaw mos thiab los rau koj ib ce, yuav hnov txob txob khaus khaus kawg nkaus li. Los yog yuav muaj cov pob txawj loj hlob lossis txawj hlav zoo yam li ib qaib, yuav muaj cov pob uas hlwv dej yuav rau nqaij qawj thiab nqaij tawg pleb rau ntawm koj tej chaw mos lossis ntawm chaw ntawm rooj, ntawm qhov ncauj qhov ntswg dej ncauj ntawm tus nplaig thiab ntawm caj dab, thiab rau ntawm koj tej nkhib tes nkhib taw los yog rau ntawm tej qhov chaw tais tais, yuav ua rau koj hnov nqaij laim cuag leeg kub xib tes xib taw kub ib ce, cuag li yuav npaws lossis yuav daum no, yuav hnov nkag siv koj ib ce cuag li mob qaib nkag, yuav hnov mob ib teg ib teg cuag li koob nkaug lossis cuag li qaib tho, yuav ua rau koj hnov mob ib ce mob yag tes yag taw, mob pob txha, mob duav mob plab mog, yuav mob raws koj cov leeg hauv chaw mos nce rau saum koj plab mog, thiab yuav mob raws koj cov leeg xwb qwb nce mus rau saum koj taub hau. Thiab yog hais tias tus poj niam yuav rau coj khaub ncaws dawb loj loj, Coj khaub ncaws tsw ntxhiab tsw phem, coj khaub ncaws tsis zoo nkauj uas yog muaj ntshav tuag ntshav khov tawm los mus ua ib thooj ib thooj, yuav rau qhov chaw mos ntawd tsw ntxhiab tsw phem kawg nkaus li. Yuav rau cov khaub ncaws dawb ntawd ntub mus txog twg ces khaum xoo pob txog ntawd. Yog tias tsis kho ntev mus, yuav rau tsev me nyuam poob qis thiab tsev me nyuam ab xej. Thiab yog tias koj tsis kho kom zoo tus qab, txog thaum koj muaj me nyuam nyob hauv plab lawm, yug tau los los nws yuav mob zoo ib yam nkaus li koj thiab. Yog tias koj muaj tus kab mob no lawm, kho ntev niaj ntau xyoo tsis zoo tus qab, xav kho kom zoo tus qab no los uas tij toj tuaj rau kuv na li tus npawb no tau na. Kawg no kuv thov tso cov neeg uas siv peb cov tshuaj zoo tus qab los lawm ib ob tug rau peb sawv daws tau paub tau pom. Ntawd los kuv zoo siab heev li, kuv zoo siab tshaj plaws li qhov tias kuv siv koj cov tshuaj nws pab tau rau kuv zoo, rau kuv zoo siab tshaj plaws li. Kuv xav tias nws tsis muaj yam tshuaj twg pab tau yus zoo li, tab sis thaum kuv los yuav koj ob pob tshuaj no coj los haus ces ua rau kuv zoo, ces ua rau kuv zoo siab, kuv ua tsaug tsaug. Haus hnub dhau hnub kuv tus mob twb zoo tus qab, twb ua tsaug koj ntau ntau. Koj cov tshuaj koj haus nws zoo, zoo muaj kuab heev yom.